신앙생활에 3요소가 있습니다. В верующей образ жизни есть 3 пункта. 하나는 예배고, 또 하나는 기도고, 또 전도입니다. Одно это слово, молитва и проповедование. 예배를 드린다고 하는 것은 반드시 교회를 통해서 드리는 거겠죠. Слушать слово это значит слушать, приходя в церковь. 그러니까 여러분이 가정도 예배고, 또 우리 모여서 있는 예배당 안에서 예배도 예배죠. 이 예배의 가장 중요한 요소가 신앙인의 생활의 첫 번째입니다. И самое важное в верующей образ жизни это то, что в церковь приходите и слушаете слово. 그리고 두 번째는 기도입니다. Второе это молитва. 기도는 가장 영적인 행위 중에 하나죠. А молитва это самое духовное. 인간은 영적인 존재입니다. Человек он духовный человек. 그래서 우리가 기도를 하는 것은 단순히 혼자 이렇게 떠드는 게 아니고 영적인 행위예요. То, что мы молимся, это не значит, что мы одни, мы духовно молимся. 그래서 복음을 모르는 사람이 기도를 해도 응답이 옵니다. Человек, который не знает даже духовное, если он будет молиться, придет ответ. 왜냐하면 영적인 행동이기 때문에요. Потому что он молится духовно. 이제 악령이 응답하겠죠. Но будет злой дух. 그러나 복음을 아는 성도들이 기도를 하면 성령이 역사합니다. Верующие люди, которые молятся, Дух Святой руководит. 하나님의 영이 응답하겠죠. Дух Божий даст ответ. 자, 이렇게 예배와 기도가 되어질 때 나타나는 것이 전도입니다. И когда молитва и слово исполняется, то будет уже проповедование. 성도님들이 제일 많이 오해하는 게 전도에 대한 부담감이더라고요. Верующие, они ошибаются насчет проповедования. 왜 그러냐면 전도를 어떻게 오해하냐면 막 아무나 붙잡고 막 예수 믿으라고 이렇게 얘기하는 건 줄 알아요. Ошибаются в тем, что они на каждого ухватываются и говорят, верь в Иисуса. 그렇게 생각하니까 전도가 어려운 겁니다. Если так думать, то проповедовать будет тяжело. 근데 성경을 잘 보세요. 아무나 붙잡고 막 전도 안 했습니다. Посмотрите на Библию, нету такого, чтобы кого попало. 하나님께서 예비한 사람을 만나서 복음 전하는 거예요. А проповедование это то, что встречаться с человеком, который Бог уже приготовил. 예비한 사람을 복음 전하면 얼마나 전도가 쉽겠습니까? Будет легко проповедовать тому человеку, который уже ухватился за слово. 이게 제가 최근에 한 청년을 소개받았어요. Недавно я вот познакомился с одним. 아마 조만간에 여러분이 그 청년을 볼 기회가 있을 것 같아요. Наверное, у вас будет время встретиться с этим молодым человеком. 그 청년은 한 번도 교회를 다녀보지 않았던 청년입니다. Это молодой человек, который ни разу в жизни не ходил в церковь. 그 청년은 이제 우리 아는 권사님을 통해서 제가 이렇게 듣기는 친구를 사귀고 싶다 이런 얘기를 했다고 그래요. Это молодой человек, я познакомился через старшего диакона. И он сказал, 그 친구가 우리가 생각하면 이성 친구 이런 게 아니고 그냥 자기의 인생을 같이 이렇게 얘기도 나누고 이렇게 할 수 있는 교제할 수 있는 친구가 좀 필요하다 이렇게 얘기를 했다고 그래요. И он ей сказал, что я хочу найти друга, которым я бы мог общаться, подружиться. 왜 그런가 했더니 저 지방에서 오랫동안 살다가 천안에 최근에 온 거예요. Спросил, почему, он сказал, что он пришел издалека и хочет завести друзей. 그러니까 직장 다니고 집에 가고 이것만 계속 하니까 본인이 조금 이게 친구 사귈 수 있는 그 조건이 잘 안 되니까 그런 필요성을 좀 느꼈는가 봐요. Он находится только дома на работе, и ему скучно, потому что нет друзей, и захотел завести друзей. 그러다가 이번에 이제 가족들이 소개해 주기를 친구 사귀기 제일 좋은 데가 교회다. 그러니까 교회를 한번 가봐라 이렇게 얘기를 했대. Его ближние сказали, что самое хорошее место завести друзей это церковь. 그러니까 이제 우리 권사님 그 얘기를 듣고 그러면 우리 교회를 한번 나오면 좋겠다 이렇게 얘기를 한 거죠. И старшая диакониса сказала, тогда бы хорошо, если бы ты пришел в нашу церковь. 제가 그 얘기를 듣고 나서 교회를 막 데리고 온다고 해서 친구가 사귀지는 게 아니니까 일단 나를 좀 만나게 해달라 이렇게 얘기했어요. Я сказал, что пока не надо приводить в церковь ради заведения друзей, пусть сначала встретится со мной. 그러니까 쉽게 저를 이렇게 이제 소개를 했고 만나기를 원했어요. И он легко принял меня и хотел встретиться. 제가 만나가지고 별말 안 했습니다. 이렇게 친구 사귀고 싶어서 교회를 찾는다는 얘기를 듣고 만났다 그랬더니 그렇다는 거예요. И когда я с ним встретился, я ему ничего еще не говорил, просто слушал его. 내가 이런 얘기 했어요. 친구를 사귀는 것은 이렇게 어떤 사람을 아는 건 쉽다 그랬어요. И я сказал то, что заводить друзей это очень легко. 나이트클럽 가서도 사귈 수 있고 교회 가서도 사귈 수 있고 술집 가서 사귈 수 있고 이거 사람을 만나는 건 쉬운 것이다. Я сказал, что легко встретиться с человеком и в ночном клубе, и в церкви, и в других местах. 그러나 진짜 속에 있는 것을 이야기하려면
그렇게 만나는 건 쉽지 않을 거다 그랬어요. Но я сказал, если действительно то, что внутренне хочешь поделиться, но это нелегко. 뭐 자기도 그렇게 생각한다는 И 거예요. он сказал, что он тоже так думает. 교회를 와서 예배를 이렇게 그냥 드리고 이렇게 해서 만나봐야 깊은 만남이 안 될 거다 그랬어요. И я сказал, что сначала прийти, если в церковь ради заводения друзей, то невозможно будет. 왜냐하면 우리 있는 청년들은 대부분이 영적인 거에 대해서 관심이 있기 때문에 우리 형제가 와서 만나도 깊은 대화가 안 될 거다. Я сказал, даже если ты придешь в нашу церковь, то наша молодежь, они духовно размышляют, и у вас не получится. 그러면 그냥 얼굴 알고 인사 서로 나누고 통성명하고 그리고서 이렇게 그냥 지내는 그런 관계밖에 안 될 것이다. 그랬어요. Я сказал, у вас будет только такие отношения, которые просто общаться, встречаться. 그 청년들과 만남이 되어지려면 영적인 세계를 좀 알고 만나면 좋겠다 그랬어요. Я сказал, если ты хочешь встретиться с этими молодежными, ты сначала должен немножко знать о духовном. 자기도 그러면 그렇게 하는 게 좋을 것 같다는 거예요. И он сказал, было бы хорошо, если бы так. 그러면 내가 오늘 간단하게 그 영적인 원리에 대한 이야기를 좀 전해주겠다 이렇게 했어요. И я сказал, что я сегодня легко объясню о духовном. 듣겠냐 그랬더니 하긴 들을 의향이 있다는 거예요. Я спросила, хочешь что послушать? Он сказал, да, хочет. 자, 그래서 제가 복음을 전했습니다. И так я проповедовал ему. 어려워요, 쉬워요? Легко или сложно? 본인이 듣겠다는데요. Он же сам хочет слушать. 그리고 제가 아주 편안하게 복음을 한 30-40분 전했습니다. И я очень спокойно 30-40 минут давал слово. 그 다음에 또 만나자 그랬어요. Я сказал, давай еще в следующий раз встретимся. 너무 좋다는 거예요. 자기 이런 얘기 처음 들어본다는 거예요. Он сказал, очень хорошо, и что он первый раз слышит такое. 두 번째 또 만났어요. И во второй раз я встретился. 자, 오늘은 지난번 만난 거를 한 번 더 좀 깊이 있게 한 번 더 설명을 할 테니 좀 잘 들어봐라 그랬어요. Я сказала, послушай внимательно, буду говорить о том, что на прошлой неделе говорил. 자기도 그런 마음이 있다는 거예요. Он сказал, у него тоже есть такое сердце. 그래서 가장 대화하기 좋은 자리를 이렇게 찾아가지고 같이 앉았습니다. И мы нашли самое удобное место, где можно проповедовать, и сели. 그리고 주보 뒤에 있는 거 있잖아요, 이거. И есть же вот наша книжка. 제가 두 개 가지고 갔어요. И я вот две книжки принес. 상대 봐라. И сказала, смотри. 나도 이렇게 보고요. И я тоже смотрел. 자, 이 시작이 뭐냐? 구원의 길을 그러더라고요. Я спросил, что же начало? Он сказал, что это путь спасения. 구원이 뭔 것 같냐 그랬어요. Спросил, что такое спасение? 본인에게 구원이 꼭 필요하다고 생각하냐 그랬어요. Он сказал, думаешь, тебе нужно спасение? 잘 모르겠대요. Он сказал, что не знает хорошо. 구원의 개념부터 한번 해석해보자. Он сказал, давай мы хорошо рассмотрим. 구원이라는 것은 그냥 상태가 좋아지는 걸 얘기하는 게 아니다. Сказал, что спасение это не то, что хорошо становится. 우리 인생의 영원한 운명을 바꾸는 것이 구원이다. Я сказал, что спасение то, что изменяет нашу вечную жизнь. 이 청년이 나한테 그 기적과 어떻게 달라요? 이렇게 묻더라고요. И он спросил, а что это отличается от удачи? 지금 잘 듣고 있는 거예요. И он хорошо слушает. 그러면서 하나하나 읽어가면서 정리를 했습니다. И по одному я ему объяснял. 본인이 그러더라고요. 나는 하나님을 떠난 상태에 있는 것 같네요. И он сам сказал, что, наверное, у меня такое состояние, отошел от Бога. 그럼 어떻게 하면 되겠냐? И я спросил, как же можно сделать? 여기서 내 힘으로는 빠져나올 수 없겠는데요. 딱. И он сам сказал, что с моими силами я бы не смог. 너무 잘 알아듣는 거예요. Он хорошо понимает. 그래서 하나님이 그리스도를 우리에게 보내주셨다. Я сказала, поэтому Бог отправил нам Христа. 저 그 그리스도를 설명해 주겠다. И сказал, что я объясню тебе о Христе. 나중에요. 설명 다 하고 났더니 자, 내가 그 그리스도를 내 마음에 구주로 영접하는 순간 당신의 운명을 바뀌는 거다. И после того, как я объяснила о пути спасения, я сказала, ты должен принять Христа. 이게 성경이 말하는 영적인 원리요 은혜다. Я сказала, что это говорит в Библии духовное. 믿음이 곧 영혼 구원이다. Сказала, что вера это 바울은 믿음을 믿음의 법이라고 그랬다. А Павел сказал, что вера это 이제 그 закон. 법에 의해서 당신은 구원받는 것이다. И сказал, что через веру и законы ты имеешь жизнь. 그 영접을 하자 그랬어요. И я сказала, давай примем Иисуса. 얼마나 잘하는지 몰라요. Я не знаю, как он хорошо понимает. 제가 다 설명해 줬어요. И я все объяснил. 그때 목사님 이거 제가 가져가도 되겠습니까? 하더라고요. И он сказал, я могу забрать это? 내가 주려고 하나 갖고 온 거다. И я сказала, я хотела тебе так 제가 дать. 집에 가서 다 찾아보겠다. И он сказал, я пойду домой и буду смотреть еще. 자, 교회를 한 번도 안 다녔던 청년에게 복음을 제가 전한 거예요. И я проповедовал молодому человеку, который ни разу не ходил в церковь. 전도가 어려워요, 쉬워요? А проповедовать легко или сложно? 쉽죠. Легко же. 예. 그런데 사람들이 전도를 어렵다고 한단 말이에요. Но люди думают, что проповедование это тяжело. 왜냐? Почему? 안 들으려서 한 사람 잡고 막 설명하니까. Потому что они ухватываются человека, который не интересуется этим. 전도는 설득이 아닙니다. Проповедование это не обязанность. 구원 얻기로 작정된 자에게 전해주는 거예요. Нужно проповедовать тому человеку, который имеет интерес. 그래서 사실은 이 전도는요,
영적인 사건 아닙니까? Проповедание — это духовное событие. 그러니까 그 영적 사건을 통해서 우리가 할 수 있는 게 있어요. Через духовное событие есть то, что мы можем. 기도입니다. Это молитва. 그래서 제가 가기 전에 기도 많이 했어요. До того, как я с ним встретился, я очень молился. 우리 권사님이 저렇게 그 청년하고 만나게 해준다고 할 때부터 기도가 시작되더라고요. С того момента, как Саша Диакониса сказала о нем, я начал молиться. 하나님 이 청년이 나를 봤을 때 딱 이미지부터 좋게 해주세요. Я сказала: Бог, сделай мой имидж хорошим, когда будет он на меня смотреть. 인상부터 일단 내 마음, 나를 호감 들게 해주세요. И молился Богу, чтобы встреча была хорошо. 그리고 무엇을 말할지를 알려주세요. И молился: дай мне познать, что я должен им сказать. 근데 내가 무슨 얘기 할지 어떻게 미리 다 이렇게 써갈 수는 없잖아요. Я же не могу заранее написать то, что я ему скажу. 그 현장에 그 사람의 반응과 그 사람의 이야기를 들어봐야 나올 거 아니에요, 메시지가. Через его действия я же могу давать ему слово. 그러니까 기도하는 거예요. Я молился. 하나님께서 성령으로 내가 생각날 말씀을, 기억날 말씀을, 전할 말씀을 떠오르게 해 주옵소서. Молился Богу: веди меня, руководи Духом Святым, чтобы я ему давал слово. 또 하나 기도했죠. И еще молился. 이 청년이 나를 만나러 오는데 분명히 방해 요소가 있을 수 있는데 그 방해가 없도록 하나님께서 이미 주의 천군 천사를 파송하여 그의 만남의 그 길을 막지 않도록 해달라. И молился Иисусу о том, что Богу, чтобы он все препятствия убрал, когда я должен ему 세 проповедовать. 번째도 기도했어요. И третий раз я тоже молился. 내가 전하는 메시지가 이 청년에게 반드시 필요한 말씀이 되게 하시고 그 마음의 문이 열릴 수 있도록 И 해달라. молился, чтобы то слово, которое я ему даю, чтобы он принял его как свое слово. 저는 그저 하나님의 말씀에 심부름만 잘할 수 있도록 해주옵소서 이렇게. Я молился, чтобы у меня получалось хорошее проповедание. 그리고 만난 겁니다. И так я с ним встретился. 근데 정말 하나님의 은혜죠. 그냥 기도한 대로 모든 게 편안하게 쫙 진행됐어요. Все как по Божьей благодати, по молитве шло. 우리 권사님이 옆에서 표정을 보니까 그냥 편안한 마음으로 나를 쳐다보고 그 청년을 쳐다보는 거예요. 왜? 이게 뭔가 순조롭게 쫙 진행되니까. И рядом Саша Диакониса сидела и смотрела, как все очень гладко, спокойно проходит. 자, 우리가 전도를 위해서 기도해야 할 이유가 여기 있는 겁니다. И здесь находится причина, то, что мы должны проповедовать. 왜 기도를 해야 할까요? Почему нужно молиться? 이유가 있습니다. Есть причина. 모든 사람은 영적인 존재입니다. Все люди — это духовное творение. 그래서 영적인 세계를 알도록 돼 있어요. И они сотворены так, чтобы познали духовное. 그 창세기 1장 27절에 기록된 내용이 아닙니까? И это же в Бытие 3 главе написано. 하나님의 형상대로 인간을 창조했다. То, что с Божьей сотворением Бог человек сотворился. 그런데 그 영적인 그 영역이 파괴돼 버린 거예요. Но это духовное творение, оно отошло. 그게 창세기 3장 1절로 6절에 기록되어 있습니다. И это написано в Бытие 3, 1-6 стихе. 사단의 속임수에 빠져서 영적인 분야를 인간이 완전히 상실했다는 С 거죠. того момента, как они обманулись, искусили сатане, они уже отошли. 이것을 성경은 영적으로 죽었다 이렇게 표현합니다. И Библия говорит, что это по духовности они умерли. 에베소서 2장 1절에 그러잖아요. 허물과 죄로 죽었던 너희를 그래. 그게 바로 이 원죄를 얘기하는 겁니다. И Библия в Ефесянам главе говорится. 그런데 영이 죽은 날로부터 어떤 일이 일어났느냐 하는 거예요. И что же произошло с того момента, когда дух умер? 당연히 뭐 인간의 육체도 있고 정신도 있겠지만 영이 죽은 다음부터 인간에게 일어난 아주 비극적인 사건이 하나 있습니다. Конечно, у человека есть и плотское, но после того, как у него дух умер, 그게 произошло 뭐냐면 событие. 요한복음 8장 44절의 내용이에요. Это от Иоанна 8:44. 마귀의 자녀가 됐다는 거예요. Это говорится, что стали детьми дьявола. 마귀의 자녀가 됐다는 얘기는 이게 간단한 얘기가 아닙니다. А то, что стали детьми дьявола, это непростое. 모든 부분에 영향을 받는다는 거예요. Во всех смыслах они это. 생각하는 거, 판단하는 거, 결정하는 것, 모든 것이 사단의 메시지에 영향을 받는다는 거예요. То, что они думают, принимают, говорят, это все от дьявола. 그러니까 열심히 살고 너는 안 되는 이유, 이 영향을 받았기 때문에 그런 거예요. То, что вот живет хорошо, ничего не получается, потому что от дьявола получили. 그래서 창세기 6장에 있는 그 네피림의 사건이 일어날 수밖에 없는 거예요. И в Бытие 6 главе было событие Нефилима. 창세기 11장에 바벨탑 사건이 일어날 수밖에 없는 В 거예요. Бытие 11 главе произошло вавилонское событие. 사람들은 사단에게 완전히 장악되어 있기 때문에 나밖에 모르고 물질과 성공만 하면 다 될까라는 생각으로 완전히 잡혀 있다는 거예요. Человек ухватился за сатану и думает, что они должны стараться своими силами. 그러니까 영적인 메시지가 들리지가 않아요. И поэтому они не могли услышать духовное слово. 인간이 원죄를 지녔다는 근거가 뭐냐? 하나님의 말씀에 대해 관심이 없는 거예요. Это то, что человек не имеет интерес к Божьему Слову.
영적인 세계에 대해서 완전히 차단돼 버린 거예요. И они заблокировали вход к духовному слову. 근데 전도라는 것은 그 영적인 세계에 문을 열고 들어가는 거거든요. А проповедь — это то, что открывает этот духовный мир. 그러니까 이거는 그 사람의 자연적인 상태에서는 전도는 될 수가 없도록 돼 있는 거예요. Это невозможно, то, что так легко проповедание будет. 오로지 육신적이고 세상적인 것밖에 생각 없는 인간에게 영적인 이야기가 과연 먹힐 수 있겠느냐. 그래서 전도하기 전에 기도해야 되는 거예요. Мы должны молиться, прежде чем проповедовать, потому что человек, который у него глаза закрыты. 아니 사람이 그냥 먹고 사는 것만 관심 있는 사람한테 영적인 이야기를 할 때 알아들을 수 없습니다, 사실은. Человек, который имеет интерес, как жить и зарабатывать, он не будет понимать. 그게 굉장히 중요한 삶에도 사건임에도 불구하고 우리의 삶과 아주 긴밀한 것임에도 불구하고 몰라요. И сколько бы они ни старались, они не будут понимать. 그래서 전도에 앞서 기도할 수밖에 없는 이유가 여기 있는 겁니다. Поэтому причина в том, что перед проповедью мы должны молиться. 고린도전서 1장 21절에 이런 말씀이 있어요. И 2 Коринфянам 1:21 говорится: 이 세상이 자기 지혜로 하나님을 알지 못함으로 이렇게 나와요. Ибо когда мир мудрости не познал Бога. 예. 이 세상 사람들은 자기가 지금 알고 있는 세상의 지식으로는 하나님을 알 수가 없어요. То, что невозможно познать Бога своими знаниями. 그래서 하나님께서는 전도라는 미련한 방법으로만 사람들을 구원하기를 원한다. 이렇게 나옵니다. Поэтому написано, что через проповедь спасать верующих. 그래서 전도는요, 설득이 아닙니다. Проповедь — это не просто. 설득은 내가 가진 지식을 가지고 막 설명하는 거거든요. Это значит, что с моими знаниями объяснять о Христе. 그 설명을, 지식의 설명을 가지고 그 사람의 마음의 문에 닫혀 있는 문을 열 수는 없어요. Своими знаниями, объясняя Христа, мы не можем открыть его сердце. 그 우리가 많은 지식을 얘기하면 이렇게 얘기를 할 겁니다. 참 이 사람 많이 하네, 똑똑하네 이러지. 그것 때문에 내가 하나님을 만나야 되겠다. 이렇게 마음이 가진 않아요. Он будет говорить: да, этот человек такой умный, хороший, но у него не будет сердца открыть свое сердце ему. 그래서 고린도전서 2장 4절에서 이렇게 И 말하잖아요. поэтому 2 Коринфянам 2:4 говорится: 내 말과 내 전도함이 설득력 있는 지혜의 말로 아니하고 이렇게 나와요. И говорится: и слово мое, и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, но и в явлении. 그렇죠. 우리가 내 말의 지혜를 가지고 설득한다고 전도가 되는 게 아니에요. Не будет получаться, если мы своими словами будем объяснять. 다만 성령의 나타나심으로 되느니라. Через появление Духа Святого. 그러니까 이 전도는 영적인 사건입니다. Проповедь — это духовное событие. 그러니까 우리가 전도에 앞서 기도해야 되는 거예요. Поэтому перед тем, как проповедовать, мы должны молиться. 그 기도하지 않으면 전도는 거의 잘 안 된다라고 봐야 돼요. Мы должны увидеть то, что если не молиться, проповедовать, то не будет получаться. 사람들은 전도에 대한 오해를 하더라고요. Люди ошибаются насчет проповедования. 막 정성을 쏟아서 설득하는 거라고요. Они думают, что нужно своими там словами. 무슨 뭐 진돗개처럼 계속 집요하게 달려들면 되는 아닙니다. Думают, что нужно всегда вот объяснять. 뭐 맛있는 걸 막 사주고 뭐 잘해주면 된다고 그것도 아닙니다. Даже не то, что нужно покупать ему что-то хорошее, вкусное. 미안하고 고마워서 한두 번은 나와주지만 그건 전도가 아니에요. От того, что ему неловко выходить, это не проповедание. 여러분 남편에게 잘해가지고 데리고 나왔다. 그거는 그냥 미안해서 고마워서 그냥 예의상 한번 나와주는 거지. 그게 전도입니까? Разве проповедь тому, что если вы мужу будете что-то давать его от того, что ему неловко, он приходит? 전도는요, 영적인 세계에 눈이 열려야 되는 거예요. Проповедь — это нужно открыть духовные глаза. 그 전도는 하나님을 만나는 사건이잖아요. Проповедь — это то, что событие встретиться с Богом. 복음이 이해되는 사건 아닙니까? Это то, что, которые понимают. 그러니까 우리가 뭐 행위를 가지고 전도가 절대 안 되게 돼 있어요. Своими там действиями мы не можем проповедовать. 그래서 이 전도는 가장 영적인 사건이다. 이렇게 보면 알 수 있을 겁니다. Поэтому вы можете знать то, что проповедь — это духовное. 그리고 또 하나는 사단이 가장 싫어해요. И еще одно, сатана не любит. 어차피 영이 죽은 인간은 마귀의 자녀거든요. Человек, который у него дух умер, он уже дитя дьявола. 그 자녀가 영적인 눈을 열어서 하나님을 만난다고 하면 이 사단이 가만히 있지 않는 거예요. Если это чадо дьявола откроет свое сердце и примет Христа, то сатана не будет просто так сидеть. 사단이 생을 걸고 막겠죠. Он будет со всеми стараниями останавливать. 그래서요, 여러분, 뭐 기도하다가 순교한 사람은 별로 없어요. Нет человека, который молится и мучается. 기도했더니 순교했다. 이런 사람 본 적 있어요? Видели человека, который молился и сказал: мне трудно. 근데 전도하다 순교한 사람은 많아요.
Но много людей, которые проповедовали и мучились. 교회사를 보면 거의 전도하다 순교했어요. Если посмотреть на историю церкви, то все проповедовали и мучились. 왜 그러냐? Почему? 사단이 가만히 있질 않아요. Потому что сатана не сидит просто. 전도자를 죽이는 한이 있어도 전도를 못하게 하려고 하니까. Он своим всеми способами старается остановить. 그래서 전도는 가장 영적인 사건이면서 가장 첨예한 영적 전쟁의 현장입니다. Поэтому проповедание это духовная и духовная война. 왜 예수님께서 우리 보고 성령 충만 받으라고 И 했겠습니까? почему же Иисус, смотря на нас, говорил, получайте руководство Духа Святого? 우리가 구원을 받는 건 은혜로 그냥 받는 거예요. Спасение мы получали благодатью. 그래서 구원을 받는 데는 성령 충만이 필요하지 않습니다. И нам не нужно другое. 그냥 은혜로 받으니까. Мы же просто благодатью получили. 그냥 믿으면 되니까. Нужно просто верить. 거기엔 성령 충만이라는 단어가 굳이 필요한 단어가 아니에요. Наслаждение Духом Святым это не обязательно. 그래서 성령 내주 이렇게 합니다. 성령이 너에게 임하면 구원을 받는 И 거니까요. поэтому говорится, что когда Дух Святой войдет в тебя, ты получишь спасение. 근데 성령 충만은 좀 달라요. Но наслаждение Духом Святым это 이거는 другое. 반드시 힘이 필요한 어떤 사건을 염두에 두고 주는 거예요. Это имеет особую силу. 사도행전 1장 8절에 예수님이 이렇게 말하잖아요. И Деяние 1:8 же Иисус говорит, 성령이 너에게 충만하게 임하면 когда Дух Святой снизойдет на тебя, 예루살렘에서 땅끝까지 증인이 될 것이다. и будешь свидетелем от Иерусалима и до края земли. 전도라는 사건 때문에 우리에겐 성령 충만이 필요한 겁니다. Из-за события проповеди нам нужно наслаждение Духом Святым. 왜냐하면 이것은 굉장히 치열한 전쟁으로 들어가는 거기 때문에 그렇습니다. Потому что это имеет духовную войну. 전도는 영적 전쟁의 사건으로 들어가는 거예요. Проповедание это событие духовной войны. 그렇기 때문에 어떤 면에서요, 구원을 얻는 것 가지고는 큰 사건이 내 주변에 일어나지 않습니다. Не будет получаться великие дела, когда просто я получу спасение. 내가 구원을 받는 것 가지고는 내 주변에 사건이 일어나지는 않아요. Не получится, как я только получил спасение и что-то происходит. 근데 전쟁을 해야 전리품이 만들어지는 거 아닙니까? Воюя, мы можем результат иметь. 내 인생의 전환점이 일어나는 거는요, 전도를 통해서 시작되는 겁니다. События в моей жизни начинаются через проповедование. 내가 예수 믿고 구원을 받으면 내 안에 하나님 나라가 임해요. Если я вот поверю в Иисуса и приму, то внутри меня будет Царство Божие. 그러나 나의 가정과 내 주변에 하나님 나라가 임하는 것은 전도를 통해서 가능한 겁니다. Но Божие Царство снизойдет на наше окружение после того, как мы будем проповедовать. 여러분이 전쟁을 해야 돼요. Вы должны воевать. 영적 전쟁을 해야 나의 승리의 전리품들이 만들어지는 거예요. Вы должны духовно воевать и будете победителями. 그러니까 전도하지 않으면 하늘의 상급이 없는 겁니다. Если не будете проповедовать, не будет сверху нам что-то. 우리가 천국에는 가지만 상급은 없어요. Мы пойдем в рай, но не будет... 그래서 바울이 뭐라고 하냐, 나의 면류관은 구원받은 너희들이 아니냐 이렇게 얘기했어요. И Павел говорит то, что мое спасение это ваше. 그래서 우리가 영적 전쟁의 맛에 그 영적 전쟁에서 실패할 수는 없습니다. 반드시 승리하게 돼 있어요. 영적 전쟁의 승리의 맛을 꼭 보셔야 할 줄로 믿습니다. Когда воюем духовно, мы не можем проиграть, мы победим, и мы должны познать это вкус. 예수님이 이렇게 말씀했어요. Иисус сказал, 내가 세상을 이겼기 때문에 너희도 이길 것이다. Он сказал, я победил мир, и вы победите. 그리고 악한 자가 너희를 만지지도 못할 것이다. И сказал, злые люди не могут прикоснуться к вам. 영적 전쟁만 하면 승리할 수 있는 조건을 다 줬다는 거예요. Он сказал, я дал вам все возможное воевать духовно. 그러니까 우리에게 어마어마한 축복을 얻을 수 있는 조건을 다 줬다는 거거든요. И он сказал, я вам дал все, чтобы вы победили. 근데 그거를 달란트를 땅에 묻은 사람처럼 땅에다 묻고 아무것도 안 하고 있는 거예요. И люди не знают это и похоронили. 여러분 기도하셔야 됩니다. Вы должны молиться. 어떤 기도요? Как же молиться? 영적 전쟁을 위한 기도. Молитва насчет духовной войны. 시작할 수 있기를 바랍니다. Желаю, чтобы вы начинали. 그래야 여러분의 인생에 하나님이 준비한 전리품을 얻게 될 줄 믿습니다. Только так в вашей жизни вы можете получить от Бога нечто особенное. 그래서 전도에서 가장 강력한 무기는 뭘까요? И что же такое самое сильное в проповедовании? 당연히 복음입니다. Это, конечно же, Евангелие. 그죠? 이 복음은 가장 강력한 무기예요. Евангелие – это самое сильное, что есть. 근데 이 무기가 무기화되고 승리할 수 있으려면 기도가 동반돼야 됩니다. Имея это оружие, мы можем через молитву победить. 그죠? 복음이 복음화되는 방법이 기도입니다. После того, как молиться, можно проповедовать. 그래서 본문에서 바울은 이렇게 뭐라고 얘기하죠? И в основном Павел сказал,
기도를 계속하고 기도에 감사함으로도 깨어 있어라 이렇게 하면서요. Бодрствуйте всегда в слове и в молитве. 하나님의 전도의 문을 열어줄 수 있도록 기도해달라 이렇게요. Молитесь, чтобы Бог через вашу молитву открыл двери проповедования. 바울은 자기가 구원을 받은 즉시 깨달은 최고의 축복이 뭔지를 알았어요. Он понял самое особенное после того, как он получил спасение. 그 사도행전 9장 15절에 있는 말씀입니다. И это слово «деяние». 우리가 잘 알고 있는 말씀이죠. Это самое, мы хорошо знаем это. 뭐라고 나오죠? И как же, что же? 이 사람은 내 이름을 이방인과 임금들과 이스라엘 자손들에게 전하기 위하여 택한 나의 그릇이다. Я сказал, то, что меня избрали, чтобы я проповедовал и спасал. 이건 바울이 복음을 깨닫고 나서 처음으로 자기가 붙잡은 천명이에요. И это абсолютная миссия после того, как Павел понял Евангелие. 난 전도자의 삶을 살다 가야 되겠다. Он 이렇게. сказал, я должен прожить жизнью проповедника. 왜 거기에 모든 하나님의 축복이 있다는 걸 알았던 거죠. И он понял то, что в этом находится вся благодать. 우리가 구원을 받은 것도 너무 감사하죠. Мы должны благодарить за то, что мы получили спасение. 근데 그것만 가지고는 뭔가가 아쉬워요. Но даже имея это, что-то немножко не очень. 구원을 받고도 뭔가가 허전합니다. После того, как даже получили спасение, что-то так, не так. 왠지 아세요? Знаете почему? 이 전도라는 영적 전쟁을 하지 않아서 그래요. Потому что не вели духовную войну. 우리는 군사로 부름을 받았습니다. Мы призваны быть духовными воинами. 저와 여러분은 군사라고 그러잖아요. Вы и я, это мы духовные воины. 영적 전쟁을 위해서 준비된 사람들이에요. Люди подготовлены ради духовной войны. 근데 군인이 전쟁 안 하면 뭐 할까요? Что же будет, если солдат не будет воевать? 핵풀이나 뽑고 있으면 그거 무기력해집니다. 그거. Он будет бесполезен просто. 그 매일 짬밥이나 먹고 있으면 그 짬밥 군대에서 주는 밥 굉장히 무기력합니다. Если он будет кушать только то, что он дает, то бесполезен. 군인이 빛나는 것은 전쟁터에서 빛나는 거예요. Если солдат будет просто на том месте, то и война будет стоять. 성도들이 빛나는 현장은 전도 현장이 있어야 됩니다. Верующие, вы должны находиться на местах действия. 전도 현장이 없으면 신앙이 빛이 안 나요. Если не будет места духовные действия, то невозможно. 그래서 이걸 바울이 우리에게 계속 얘기하고 있는 겁니다. И Павел всегда нам говорит об этом. 자, 그래서 우리가 이 전쟁을 위해서 깨어 기도해야 할 이유가 있는 줄로 믿습니다. И поэтому я верю, что у нас есть причина, чтобы мы в молитве всегда бодрствовали и молились. 그래서 오늘 본문을 통해서 이제 제가 4가지를 설명하려고 합니다. И я хочу вам объяснить 4 аспекта через сегодняшнее слово. 왜 우리는 계속 깨어서 기도해야 할까? Почему мы должны всегда в бодрстве молиться? 첫 번째는 전도의 문을 열도록 하는 겁니다. Первое, для того, чтобы открыть духовные двери проповедования. 전도의 문이라는 것은 그 불신자의 마음의 상태입니다. 마음을 여는 겁니다. Двери проповедования — это то, чтобы открыть у неверующего сердце. 사람들은 마음의 문을 열지 않으면 어떤 방법으로도 들어갈 수가 없잖아요. Если человек не откроет свое сердце, никакими способами мы не можем войти в него. 마음의 문을 여는 것이 그것 때문에 기도하는 겁니다. Мы должны молиться, чтобы этот человек открыл свое сердце. 그럼 왜 잘 안 열리느냐? Почему же не очень хорошо получается? 우리가 한번 고린도전서 4장 4절 한번 볼까요? Посмотрим 2 고린도 Коринфянам. 후서 4장 4절. 1 Коринфянам. 거기 뭐라고 나오죠? 고린도 후서 4장 4절에 4 глава, 4 стих. 이 세상 신이 믿지 않은 자들의 마음을 혼미하게 하여 이렇게 나옵니다. Для неверующих, у которых Бога века сего ослеп умы, 그리스도의 영광의 복음의 광채가 비치지 못하게 함이니 чтобы для них не воссиял свет благовествования. 복음을 전해도 사람들이 못 알아듣는 이유가 있습니다. Есть причина, даже если проповедовать, человек не понимает. 물론 영이 죽어 있기 때문에 못 알아듣지만 Он, конечно, не понимает из-за того, что у него дух мертвый. 그거보다 더 중요한 게 하나 있어요. Но есть одно еще важное. 사단이 사람들의 마음을 혼미하게 붙잡고 있다는 겁니다. Это то, что сатана захватил все сердца их. 사람들의 관심은 오로지 땅의 것에 가 있어요. Интерес у людей находится только в том, что в миру находится. 육신의 것에 가 있어요. По плотскому. 그래서 이 영적인 이야기를 하면 안 들려요. И когда говорится о духовном, они не слышат. 그래서 우리가 기도해야 되는 겁니다. И поэтому мы должны молиться. 그리고 고린도전서 2장 4절에서 분명히 말씀하고 И 있잖아요. 2 Коринфянам
в 2:4 전도는 설득으로 되는 게 아니라는 거예요. говорится, слово это неубедительно. 세상의 지식으로도 되는 게 아니라는 거예요. С мирскими словами невозможно. 성령의 나타나심으로 되는 거라는 거예요. Это будет только мудрости в явлении Духа и 그게 силы. 무슨 얘기입니까? Что же это значит? 그건 굉장히 영적인 행위라는 거예요. Это значит, что это очень особенная духовная сила. 그래서요, 이게 말씀이 증거될 때 그 말씀이 들리는 거는 영적인 은혜가 임하면 들립니다. Когда будет духовное снизойдение, он будет уже слушать. 이번에 어느 그 분이 이런 얘기를 하더라고요. И один человек говорил, 한 청년이 이 부목사님한테 상담을 하러 왔대요. один молодой человек пришел собеседоваться с пастором. 자기는 아무리 들어도 안 믿어진다. Он сказал, сколько бы я слушаю, я не могу поверить. 뭐 이런저런 이유를 대면서 안 믿어진다는 거예요. И он разные причины говорил, что он не может поверить. 자기 아버지는 장로님이고 자는 어릴 때부터 교회를 다니는데 왜 안 믿어지는지 모르겠다. Он сказал, я не могу понимать, почему я не понимаю, у меня даже отец пастор. 근데 이 부교육자가 그 얘기를 듣는데요. 자기 얘기를 하는 것 같더래요. И когда этот заместитель пастора слушал, он думал, что о нем это 자기는 говорит. 신학을 하고 목회자가 됐는데 자기도 잘 안 믿어지는데 이 청년이 어떻든 뭐 믿고 싶다니까 이제 만나서 얘기를 하는데 듣다 보니까 속으로는 네 말이나 내 말이나 뭐 이렇게 듣더라는 거죠. Заместитель пастора, слушая слово этого молодого человека, снутри думал, что то, что он говорит, это его слова. 근데 청년이 갑자기 질문하더라는 거예요. И он внезапно дал такой вопрос. 근데 목사님은 제가 안 믿어진다는데 목사님 믿어지세요? 이렇게 묻더래요. Он спросил, вот я же не верю, пастор, вы верите? 자기가 나는 안 믿어진다 이렇게 말할 수는 없잖아요. Пастор же не может сказать, что я не могу поверить. 가슴이 철렁하더라는 거예요. У него сердце билось. 자기가 이렇게 얘기했대요. И он сказал, 나는 잘은 모르겠는데 우리 아버지는 절대로 바뀔 사람이 아니었다. сказал, я не знаю про себя, знаю, что мой отец никогда думал, не поменяется. 내가 우리 아버지를 이렇게 얘기하는 건 좀 그런데 우리 아버지는 정말 희망이 없는 사람이었다. Говорит, я извиняюсь, что я говорю, но мой отец был человек, который даже надежды невозможно 근데 было. 우리 아버지가 어느 날 교회를 나가 다니시면서 완전히 바뀌었다는 거예요. Но мой отец в один день пришел в церковь и очень поменялся. 그래서 자기가 그거에 너무 충격받아서 자기가 신학을 한 거라는 거예요. И от этого он получил шок и пошел на духовную семинарию. 그래서 자기도 이제 아버지처럼 그런 날이 올 줄 알고 했는데 자기한테는 그날은 안 오는 거 어쨌든 자기는 그 아버지의 변화를 보니까 뭔가 이건 영적인 세계가 있다는 걸 알겠다. 그렇게 얘기를 했대요. Но он понял с того момента, как он пошел в духовную семинарию, что есть духовный мир. 그러면서 이 보교육자가 그랬대요. 그 청년한테. И это заместитель пастор сказал. 그냥 나도 잘 안 믿어지지만 우리 계속 하여튼 말씀 들어보자. 그러고서 양육을 계속 했대요. Он сказал, давай, я тоже нехорошо понимаю, давай будем вместе слушать всегда. 한 3개월을 이렇게 양육을 했대요. И 3 месяца они занимались обучением. 이 전도사하고, 이 부목사하고 그 청년하고는 서로 믿음이 없는 사람끼리 모여서 이제 말씀을 같이 나눈 겁니다. Вот 2 человека, у которых не было веры, они вот встречались и обменивались словами. 근데 어느 날 청년이 그러더라는 거예요. 목사님, 나 믿어진다. 그러더라고요. И в один день этот молодой человек сказал заместитель пастора, что он уверен. 진짜 하나님 살아계시면 믿어진다. Я верю, что Бог действительно есть. 부교육자가 그걸 보면서 너 진짜 믿어지냐? 이렇게. И заместитель пастора спросил, ты правда веришь? 저 진짜 믿어집니다. Он сказал, я правда верю. 이야, 그러면 나도 믿어야 되겠다. 그러더래. Он сказал, тогда я тоже должен поверить. 여러분, 이게 실화래요. 이게 최근에 있었던. Это вот недавно только произошла эта история. 이 청년이 저는 이제 흔들리지 않는다 그러더래요. 이야, 하나님 사랑이 맞다. 근데 다른 얘기 한 게 하나 없대. 오직 예수 그리스도가 우리의 모두. 그냥 가서 지금까지 배운 얘기만 서로 나눴는데 거기서 완전 바뀐 거예요. И этот молодой человек сказал, что он теперь не будет колебаться и будет только жить ради проповедования. 누가 누구를 바꾼 겁니까? Кто же кого изменил? 성령께서 하신 거죠. Это Дух Святой делал. 사람이 바꾼 게 아니에요. Это не то, что человек изменился. 고린도전서 12장 3절 한번 보시겠어요? Давайте рассмотрим 2 Коринфянам, 거기 뭐라고 써 있죠? 2 глава, 고린도전서 12장 3절 후반절이에요. 10. 또 성령으로 아니하고는 누구든지 예수를 주시라 할 수 없느니라. Если не иметь Духа Святого, то невозможно услышать Слово. 예, 성령께서 역사해야 이런 믿음이 생기는 거예요. Через руководство Духа Святого появляется вера. 그래서 예수가 그리스도입니다. 예수님은 나의 구원자입니다. 이런 고백은 아무나 할 수 있는 건 아닙니다.
Поэтому не каждый человек может исповедовать то, что Иисус мой Спаситель Христос. 물론 누구에게나 허락된 말씀이지만 아무나 기대지 않아요. Всем дано услышать, но не каждый может исповедовать. 그건 전적인 성령의 역사가 임해야 되는 거예요. Это просто когда Дух Святой снизойдет. 사도행전 16장 14절을 한번 볼까요? Давайте рассмотрим Деяния 거기에 16:14. 뭐라고 기록되어 있죠? Что же там написано? 사도행전 16장 14절에는 루디아를 바울이 전도하는 이야기입니다. Это говорится, что Павел проповедовал Лидии. 14절을 볼게요. Рассмотрим 14 стих. 두아디라 시내에 있는 자색옷감 장사로서 하나님을 섬기는 루디아 하는 한 여자가 말을 듣고 있을 때에 주께서 그 마음을 열어 바울의 말을 따르게 하신지라. И одна женщина из города Фиатри именем Лидия, торговавшая багратием, чудеса Бога слушала, и Господь отрез сердце ее внимать тому, что говорил Павел. 바울이 말을 잘해서 이 루디아가 믿음을 가진 게 아니에요. Не потому, что Павел проповедовал, и Лидия хорошо понимала. 루디아는 바울은 그냥 하나님의 말씀을 선포했어요. Павел просто давал то, что Бог давал. 근데 주께서 루디아 마음을 열었다고 하는 거예요. Но говорится, что Господь открыл сердце Лидии. 성령이 열게 하는 거예요. Это Дух Святой открыл. 그래서 우리가요, 전도를 하기 위해서 반드시 기도를 해야 될 이유가 여기 있는 겁니다. И в этом находится причина, чтобы ради проповедования мы должны молиться. 성령의 나타나심을 놓고 기도해야 돼요. Мы должны молиться, чтобы Дух Святой снизошел. 그래서 사도행전 13장 48절도 이런 말씀이 И в 있어요. Деянии 13:48 говорится. 영생 주시기로 작정된 자들은 다 믿더라. И говорится в стихе то, что язычники, слушая это, радовались и прославляли слово Господа. 그러니까 영생을 얻기로 작정된 자들이 있다는 거예요. И говорится, что были такие. 이건 무슨 얘기냐면 그 구원의 사건에는 우리가 개입할 영역이 없다는 거예요. И говорится, через это спасение событие мы были. 그건 하나님에 의해서 하나님의 은혜로 되어진 사건이다. А говорится, что это произошло через Божию благодать. 그래서 우리가 기도하는 줄로 믿습니다. Поэтому я верю, чтобы мы молились. 여러분의 가문 복음화 또 그 주변의 현장 복음화를 위하여 기도부터 시작되는 거예요. 그것이 전도의 가장 중요한 시작입니다. Вы должны начинать с вашего окружения, с вашего места действия начинать молиться. 그 여러분 자녀를 놓고 기도해야 돼요. И вы должны молиться за ваших детей. 그 모니카가 어거스틴을 놓고 기도했던 것처럼 И как Марика молился за Августина. 여러분의 기도가 여러분의 현장에 닫혔던 문을 열게 될 줄로 믿습니다. Я верю, что ваша молитва откроет закрытые двери на ваших местах действиях. 두 번째는요. Второе. 그리스도의 비밀을 말하기 위해서 기도하는 겁니다. То, что должны молиться для того, чтобы давать тайну Христа. 참 우리가 그리스도의 비밀을 말한다고 하는 것이 쉬울 것 같지만 쉽지 않습니다. То, что мы говорим о тайне Христа, сложно и нелегко. 우리가요. 내가 사람은 아는 것만큼 말할 수 있는 거거든요. Мы можем говорить то, что мы имеем знать. 여러분, 문제를 안 것만큼 말할 수 있는 겁니다. Насколько мы знаем проблему, настолько и можем говорить. 저는 TV 보면 막 뉴스를 보면은 굉장히 막 황당한 사람들 많이 나오죠. Когда я смотрю телевизор, там выходят такие высокопоставленные люди. 하여튼 돈 때문에 또 무슨 어떤 다른 모든 문제, 하여튼 온갖 문제 사람들이 TV에 나오잖아요. Все проблемы человека выходят через телевизор. 그걸 보면서 여러분은 어떤 평가를 하십니까? И как же вы будете давать оценки, смотря? 난 저런 사람 이해 안 돼. 이럽니까? Вы, наверное, будете думать, ой, я не могу понять его. 이해가 안 되나요? 이해가 되나요? Вы понимаете или не понимаете? 저는요, 120% 이해가 돼요. Я 120% понимаю. 과거 나의 영적 상태가 그래가지고 Потому что в 너무 прошлом 이해가 잘 돼요. мое духовное состояние было такое, поэтому я хорошо понимаю. 그래, 저럴 수밖에 없지. Я думаю, да, у него не было другого выбора. 저는 100% 이해돼요. 아니 120% 이해돼요. Я понимаю 120%. 그래서 그리스도가 필요하다고 확신이 와요. И я думаю, из-за этого нужен Христос. 근데 그 사람들을 보면서 난 이해 안 돼. 그 사람은 전도 못합니다. Человек, который смотрит на них и говорит, я не могу их понять, они не могут проповедовать. 그 문제를 겪어보지 않았고 문제에 답을 본 적이 없기 때문에 말을 할 게 없는 거예요. Не будет никакого слова, если он сам не будет через это проходить. 모든 문제가 다 이해돼야 되죠. Вы должны понимать все проблемы. 그래서 그 모든 문제의 답이 그리스도구나가 확인된 사람만 말할 수 있지 않겠어요? Человек, который знает то, что разрешить всех проблем Христос, может проповедовать. 살인자를 보면서 이해가 안 됩니까? Вы понимаете человека, который убивает? 저도 옛날에 죽이고 싶은 사람이 있었는데.
Был человек, который я хотел убить. 그래서 이해가 잘 돼요. И я понимаю хорошо. 아, 사람이 분노가 차고 꼭지가 돌면 죽이고 싶은 마음이 드는 거다. И от того, что от ненависти есть такое сердце убить его. 저 사람은 행동에 옮긴 거고 나는 용기가 없어요. 행동을 못 옮긴 거 차이다. А есть значение в том, что у него есть что-то такое, а у меня нету. 전 너무나 이해가 잘 돼요. И я хорошо понимаю. 이혼한 사람들이요. 너무 이해가 잘 돼요. А вот человек, который разведены, я хорошо 저도 понимаю. 이혼을 너무너무 하고 싶었었거든요. Я тоже когда-то очень хотел развестись. 그 상태가 있었다고. Потому что было такое 그 положение. 마음이 이해가 다 돼요. Но я ведь теперь все понимаю. 아, 난 이해 안 돼. 왜 그럴까? 그건요, 전도 못 합니다. 그 사람. Человек, которого я не понимаю, этот человек не может проповедовать. 사람의 아픔이 다 이해됩니까? А когда человек болеет, вы понимаете? 나의 과거의 삶이 그랬으니까요. Потому что в прошлом у меня было такое 그 состояние. 답을 또 나는 알고 있으니까. И я знаю ответ еще. 그래서 전도가 가능한 거예요. Поэтому проповедуем очень легко. 그래서 그리스도의 비밀을 안다는 얘기는 단순히 예수는 그리스도 이거를 앵무새처럼 외운다는 말이 아닙니다. То, что знать Иисус Христос, это не вся тайна. 불신자의 상태가 이해되는 거고요. Должны понимать состояние неверующего человека. 그의 유일한 답이 그리스도라는 것이 깨달아진 사람만 전도할 수 있는 거예요. И человек, который поймет то, что Христос только абсолютный ответ, это человек только может проповедовать. 전 돈 많은 사람을 보면서 참 안타깝다 이런 생각이 듭니다. Когда я смотрю на человека, который имеет много денег, смотрю и жалко его. 저희가 뭐 돈을 많아 본 적은 없지만 어떻든 저희 집안도 경제적인 여유가 있었던 집에서 제가 지내봤기 때문에 알아요. Даже если у меня не было в прошлом много денег, я все равно понимаю. 돈으로 만들어지는 문제가 돈 없을 때 만들어진 문제보다 더 많다는 걸 전 봤어요. Проблемы всегда происходят из-за проблем денег. 아, 그래서 그리스도가 필요하다라는 걸 저는 알겠어요. И поэтому я знаю, и поэтому нужен Христос. 아니, 우리 집안이 가졌던 요만큼의 재산 가지고도 그 문제를 봤는데 이거보다 몇 배, 몇 천 배 많은 재산에 어떤 많은 문제가 있었을까 뻔하지 않습니까? И вы, наверное, будете думать, что человек, который имеет еще много денег, у него еще больше проблем. 그래서 그리스도가 필요하다는 건 저는 확신이 와요. Поэтому я всегда понимаю, из-за этого нам нужен Христос. 그래야 전도가 되는 겁니다. Только так можно проповедовать. 그리스도의 비밀을 담대히 말하도록 하라는 말이 뭐예요? Что же значит, проповедуя о Христе хорошо? 현장이 이해된다는 거예요. Чтобы вы поняли место действия. 그리고 그 답이 확신이 와야 되는 거예요. И вам должны этот ответ в уверенности прийти. 기도하지 않으면 이게 영안이 자꾸 어두워져서 잘 안 보입니다. Если не молиться, из-за темноты мы не можем видеть. 기도하지 않으면요, 그 사람이 실수나 잘못만 보이고 막 그래서 전도를 하는 게 아니라 그 사람을 막 비난하게 돼요. Если мы не будем молиться и будем осуждать его, то мы будем только его осуждать. 어떻게 사람이 저러냐, 막 이렇게 비난하기 쉬워요. Легко осуждать, как же может человек так поступать? 난 저런 사람하고는 안 어울려, 이렇게 됩니다. Получается так, что, ой, я не хочу с ним быть вместе. 그게 전도가 안 되는 거예요. Это то, что проповедь не получается. 기도해야 현장에 잘 보입니다. Через молитву будет происходить ответ. 모든 사람은 12가지 문제에 잡혀 있다는 게 보이기 시작할 거예요. Вы будете видеть уже, что все люди захвачены 12 проблем. 잘 살든 못 살든 가졌든 못 가졌든 배웠든 못 배웠든 잘생겼든 못생겼든요. 영적 문제는 다 똑같아요. У всех одна и та же духовная проблема, несмотря на их. 난 잘생긴 사람들은 열등감 없는 줄 알았더니 더 많아요. Я думаю, что у красивых людей нет никаких комплексов. 공부 많이 한 사람 열등감 없는 줄 알았더니 더 많더라고요. Я думаю, что человек, который хорошо учится, я думаю, у него нет права, у него есть. 돈 있는 사람은 열등감 없는 줄 알았더니 더 많아요. Думаю, что и человек, у которого есть много денег, нет права, есть. 그게 바로 현장입니다. Это сразу же место действия. 나만 열등감 있고 저 사람도 없겠지. 다 똑같아요. 만나보면. Я думаю, только у меня проблема, у них нет, но нет, все 전에 одинаковые. 우리 교회 의사분이 계셨잖아요. У нас же был в церкви здесь доктор, 가정의학과 의사. доктор в направлении. 근데 우리 교회 의사가 한 명도 없다고 의사 있는 교회로 가더라고요. И он пошел в другую церковь и сказал, что нет здесь докторов. 여기 의사가 없으니까 같이 어울릴 의사가 없다고 다른 의사 많은 교회로 갔어요. Он сказал, что здесь нет докторов, и он пойдет в церковь, где много докторов. 얼마 있다 그분한테 연락이 왔었어요. И от него пришло звонок. 도저히 무시당해서 못 다니겠다는 거예요. И он сказал, что его там игнорировали. 의사도 의사 나름이더라고요. И у докторов даже есть свои 전문의가 навыки. 있고 유학파가 있고 거기서 이 사람은 전문의도 아니고 가정의학과다. 거기다가 뭐 유학파다. 무시당하는 거 의사들 사이에서. И они игнорировали, он был внизу докторов. 자기들 친교 모임에 이상 끼워주질 않는 거예요. И когда они собирались, они не приглашали его. 그러니까 많이 배우든 성공을 했든 좋은 직업을 가졌든 상처는 누구나 있고 문제는 누구나 있어요. Даже если добиться успеха, что-то делать, у всех одна и та же рана.
그리스도의 비밀이 거기에 가장 완벽한 답이라는 게 깨달아져야 됩니다. И они должны понять то, что Христос — это абсолютный ответ. 전도자들이 제일 실수하는 게 뭔지 아세요? Знаете, что проповедники в чем 돈 ошибаются? 많고 성공하고 이런 사람한테는 그리스도가 필요 없을 거란 생각을 하는 거거든. Они думают, что человеку, у которого есть много денег, им не надо давать слово. 잘생기고 능력 있는 사람한테는 그리스도가 필요 없을 거라는 생각을 자꾸. Они думают, что не нужен человек, который красивый, давать слово. 그리스도의 비밀을 잘 모르는 거예요. Они не знают тайну Христа. 그 사람들에게 더 필요한 게 그리스도예요. И наоборот, еще они нуждаются в Христе. 우리는 자살 생각 안 하잖아요. Мы же не думаем 힘들어도. о самоубийстве. 근데 많이 배우고 사회적 높은 사람은요, 문제 조금만 오죠. 반드시 자살을 생각해요. А высокопоставленные люди, у которых малейшая проблема, они хотят самоубийства. 자기 사회적인 그 어떤 그 지명도 이런 것들, 그 명예에 대한 욕, 그 어떤 잘못된 비난을 건디지 못하고 자살을 생각한다니까요. Проблемы в окружении, они не могут решить проблемы и делать самоубийство. 그래서 더 필요한, 그리스도가 필요한 사람들이 세상에 더 많습니다. Поэтому в мире много людей, которые нуждаются во Христе. 이 그리스도의 비밀을 말하도록 기도하라. И говорится, чтобы вы молились, чтобы было проповедовано Христос. 사실은 이 바울은요, 로마 황제를 보면서 나는 가이사 앞에 서야 하리라 이렇게 얘기했잖아요. И поэтому Павел, смотря на царя Рима, сказал, что я должен поставлен перед кесарем. 그러니까 로마 황제를 보니까 불쌍해 보인 거예요. И он смотрел на царя Ромы и думал, жалко. 절대 권력을 가지고 있지만 절대 불행한 사람이라고 본 거예요. Он думал, он имеет все, но он очень жалко смотрится. 이게 그리스도 비밀을 아는 사람입니다. Это человек, который знает тайну Христа. 옆 사람한테 서로 얘기합시다. Давайте скажем друг другу. 그리스도의 비밀을 정확하게 현장에 전달합시다. Давайте будем давать тайну Христа на местах действиях. 아멘. Аминь. 여러분들 정말 이거 깨달으시세요? Вы должны действительно же понять это. 데오빌로도 그리스도가 필요하고요. 가이오도 그리스도가 필요하고요. 황제도 그리스도가 필요한 겁니다. Даже Кай и царь, все они нуждались во Христе. 우리나라 분들은요, 어렵고 가난한 사람만 그리스도가 필요하다고 생각하는데 아닙니다. 모두가 그리스도가 필요합니다. Не должны ошибаться то, что бедные только люди нуждаются в Христе. Все люди нуждаются во Христе. 세 번째입니다. Третье. 세월을 아끼기 위하여 Это то, что 기도하라는 거예요. молиться, бодрствовать. 세월을 아낀다는 말은 뭘까요? Что же значит бодрствовать сейчас? 이 단어를 해석을 우리나라 말이 잘못했어요. Наша страна нехорошо перевела это. 이 아끼라는 단어가 원래 헬라어는요, 엑사고라조메노이라는 말인데요. Начиная с языка Хеллай, бодрствовать начинается... 모든 가능성을 동원하여 구입하라 이런 뜻입니다. Это значит, что нужно все возможное мобилизировать. 그러니까 세월을 아끼라 했더니 아낀다는 것은 뭔가 막 인색하고 열심히 살고 일 얘기를 하는 게 아니라 모든 가능성을 동원하여 구입하라 이런 뜻이에요. То, что говорится, сейчас нужно бодрствовать, это не просто бодрствовать, а нужно, чтобы все возможное мобилизировать. 이건 뭐냐면요, 가치가 보인다는 거예요. Это значит то, что мы можем видеть ценность. 여러분, 마태복음 13장 45절로 46절에 이런 말씀이 있어요. И от Матфея есть такое слово. 예수님이 하신 말씀이죠. Иисус сказал, 값진 진주를 발견한 장사꾼이 자기의 소유를 다 팔아서 그 진주를 사지 않겠느냐 이런 얘기가 나와요. там был рассказ о продавце. 이게 뭐냐면 가치를 보고 집중해서 그거를 얻으려고 했다라는 거예요. Это то, что через ценность он хотел сконцентрироваться. 왜 사람들이 세월을 낭비하는 줄 아세요? Знаете, почему же люди готовятся вот? 이것도 중요해 보이고 저것도 중요해 보이고 세상 게 다 중요해 보여요. Потому что все, что в миру, это очень важно, они смотрят. 그러다 보니까 허망한 거 붙잡고 살다가 세월 다 보내는 거예요. И они попусту просто теряют все. 돈 따라가다가 세월 다 낭비하고요. Они будут идут за деньгами, и уже год проходит. 성공 따라가다가 세월 다 낭비하고. Уходят за успехом, год проходит. 명예와 출세 따라가다 세월을 다 낭비해버리는 거예요. И всегда теряет год. 우리가 모든 가능성을 총동원해서 구입할 게 뭘까요? И что же, возможно, мы должны мобилизировать и получать? 복음입니다. Это Евангелие. 영혼 살리는 일에 우리는 집중해야 돼요. Мы должны сконцентрироваться на том, чтобы спасать души. 이것이 세월을 아끼는 가장 좋은 방법. Это самый хороший способ бодрствовать в этом году.
우리가 때를 얻든지 못 얻든지 오직 복음 전하는데 우리가 집중할 수 있다면 우린 세월을 정말 잘 아끼고 살아가는 사람이에요. Мы люди, которые действительно ради проповедования живем бодрствуя. 그래서 사도행전 19장 10절에 있는 말씀처럼 다 주의 말씀을 듣도록 하는데 우리의 마음과 생각을 집중해야 할 줄로 믿습니다. Как в Деянии в стихе говорится, мы должны сконцентрироваться на слове и в молитве. 그러니까 여러분 어떻든 내 주변에 있는 사람들은 어떻게 하면 내 복음을 전할까 이것만 생각한다면 여러분은 세월을 굉장히 아끼는 사람이에요. А если вы будете думать о ваших окружающих, как же можно им проповедовать, это уже вы люди, которые бодрствуете. 자, 네 번째입니다. Четвертое. 각 사람들에게 대답할 것을 위하여 기도하라 이렇게 해요. Молись для того, чтобы дать ответы людям, которые находятся. 사람들의 그 바람과 질문과 갈증은 뭐 넘쳐나죠. Есть же у людей много вопросов всегда, интересов. 여러분 주변에 있는 사람들을 조금만 자세히 봐보세요. Посмотрите на ваше окружение людей. 얼마나 많은 사람이 갈증과 갈등 속에서 살고 있는가. Посмотрите, как же многие ваши окружения люди живут в колебании. 그들에게 정확한 인생의 답을 줄 수 있다면 이거보다 행복한 게 없죠. Нет еще счастливее того, что если вы будете давать ему абсолютный ответ. 그래서 골로새서 4장 6절에 이런 말씀을 하고 И поэтому 있습니다. есть Колоссянам 4:6 слово. 소금의 맛을 내는 것처럼 하라는 거예요. Дабы вы знали вкус слова. 너의 말을 항상 은혜 가운데서 소금의 맛을 낸 것 같이 하라 이렇게 나옵니다. И говорится, что чтобы ваше слово было приправлено солью, дабы вы знали. 예, 소금은 맛을 내는 데에서 최고죠. Соль это очень приправленная. 여러분 생선을 소금 없이 먹으면 정말 힘들어요. Сложно кушать рыбу без соли. 소금을 쳐야 맛이 다 살아나죠. Вкус появится, когда вы получите соль. 그게 무슨 얘기입니까? Что же это значит? 살려내라는 겁니다. Значит, спасайте. 우리의 모든 말은 살리는 말을 하라는 거예요. Говорит, чтобы мы говорили только слова спасаемые. 사람들은 희한하게요. 남 죽이는 말은 너무 즐겁게 잘할 수 있어요. Люди вот могут так легко говорить о убивании. 그래서 속된 말로 이제 뒷담화 까는 건데 이제 그거 되게 보통 누군가 상처 주는 말은 너무 재밌게 잘해요. 막. Люди умеют хорошо давать такое слово, которое раны дают. 근데 그건 나중에 정말 쓴맛이 돌아옵니다. Но в конце это приходит очень горько. 그게 이제 이렇게 뒤돌아왔을 때는 쓴맛이 돼버려요. И в конце, если посмотреть, это очень горько. 그래서 어떤 사람은 아예 말을 안 해버리는 사람도 있더라, 있기는. И есть даже люди, которые ничего не говорят. 근데 살리는 말을 하라는 거예요. И говорится, что говорите слово, которое будет спасать. 그리고 살만 나는 말을 하라는 거예요. И говорить всегда спасать. 그리고 힘주는 말을 하라는 거예요. И говорить то, что дает силу. 그래서 사람들의 삶을 바꿔주는 말을 하는 거예요. И давать такое слово, чтобы изменило их жизни. 그래서 막 재앙을 막는 말. Слова, которые останавливают бедствие. 그래서 우리가 복음을 전하는 것만큼 가장 인생을 멋지게 만드는 건 없어요. И нет ничего хорошего, что мы должны проповедовать. 그래서 베드로전서 3장 15절에 이런 말씀이 있습니다. И от Петра 3:15 говорится. 우리 한번 읽어볼까요? Давайте мы прочитаем. 베드로전서 3장 15절. От Петра 3:15. 자, 너희 마음에 그리스도를 주로 삼아 거룩하게 하고 너희 속에 있는 소망에 관한 이유를 묻는 자에게 대답할 것을 항상 준비하되 온유와 두려움으로 하고 이렇게 나와요. Говорится, что Господа Бога светите в сердцах ваших, будьте всегда готовы всякому требующему вас, учтите вашему упованию дать ответ. 사람들이 소망에 관한 이유를 묻는 사람들이 너무 많다는 거예요. И говорится, что есть много людей, которые имеют свои желания. 사람들에게는 소망이 없습니다. У людей нету другого. 사람들의 미래는 다 두려움으로 가득 차 있어요. У людей, они боятся за свое будущее. 걱정으로 가득 차 있다니까요. Они всегда переживают. 염려로 가득 차 있어요. Они всегда переживают. 뭔가 열심히 살면서도 불안해요. И они вот хорошо, усердно живут, но что-то не так. 그러니까 사람들은 소망이 사실은 있는 것 같지만 없어요. Если посмотреть, у людей есть желание, на самом деле нету. 그래서 오늘을 늘 근심 속에 염려 속에 살아갑니다. И сегодняшний день они проживают очень тяжело. 인간에게 행복이 없다는 거죠. Говорится, что у человека нету счастья. 그 소망에 관한 질문을 하는 이들에게 대답할 것을 항상 준비하고 있어라. И говорится, всегда будьте готовы, чтобы дать таким людям ответ. 복음을 전할 준비를 항상 하고 있어야 된다는 거예요. Вы должны всегда готовиться, чтобы проповедовать. 복음을 아는 순간요, 내 속에 생수가 흘러나듯이 사람들이 행복해집니다. С того момента, как мы проповедуем, люди начинают получать спасение. 우리가 주의 일을 할 때 좀 생각할 게 하나 있어요. Есть одно, когда мы делаем дело Господа.
우리가 이제 복음이면 다 된다 이 말 했더니 어떤 분이 이제 이런 질문을 하더라고요. И когда мы сказали, что с Евангелием все, и один человек задал вопрос. 우리는 아무것도 안 하고 그냥 복음이면 됩니다. 그러고 있으면 되는 겁니까? 이렇게 Я спросил, 질문을. мы должны просто сидеть и ничего не делать. 그런 뜻은 아닙니다. Это не значит, что это. 내가 힘을 내서 할 수 있겠죠. Я же могу что-то своими силами. 그러나 내가 힘을 내서 하는 것은 한계가 옵니다. Но то, что я вот усердствую, все равно результат будет 그것은 нехороший. 내가 막 힘을 내려고 하는 그 의지를 근거로 하기 때문에 어느 날 우리는 한계를 놓치고 지쳐버리는 거죠. Если мы будем своими силами усердствовать, то в один день мы просто можем упасть. 그러나 힘이 나서 하는 것은 아무 문제가 안 됩니다. Но то, что мы просто проповедуем, 힘이 ничего. 나는 건 뭐죠? Что ж такое? 너무 Получается, 행복해서 силы? 하는 거예요. Это что счастливые, 여러분 그건 지치지도 않아요. не устают, 힘이 나서 하니까요. потому что силами 예를 делают. 들어서 아주 너무 막 내가 좋아하는 사람을 1시간, 2시간 기다리는 건요. 지루하지가 않습니다. Я приведу пример. Человек, который мне так нравится, я могу ждать всегда. 근데 원수를 한 30분 기다리는 건요. 그건 정말 100년을 기다리는 건 좀 싫습니다. Если ждать врага 30 минут, это как 100 лет. 똑같이 기다리는 건데 어떤 상태냐에 따라서 달라요. Одинаково ждут, но смотря в каком состоянии ждут. 내가 복음으로 완전 그리스도 행복해지면요. 우리가 하는 일들이 완전 달라지는 겁니다. Если я во Христе становлюсь счастливым, то все наши дела, которые мы делаем, они поменяются. 여러분 직장 생활을 그냥 난 돈 벌러 간다. 그러고 가보세요. Посмотрите на ваш офис, будете хотеть, чтобы зарабатывать. 내가 이런 데 가서 이런 대우 받으면 이 돈을 벌어야 되나. 굉장히 나중에 우울해지고 일도 하기 싫고 막 그렇습니다. Вам придут такие депрессии, что вы не хотите работать больше. 이것이 하나님 내게 선교주로 보낸 것이구나. 이렇게 생각하고 가보세요. Вы должны понять, что это Бог мне дал эту работу. 여기서 하나님이 생명살리라고 날 이곳을 파송했구나. 생각하고 간다고 합시다. Мне кажется, Бог направил на эту работу, чтобы я спасал свое окружение. 그러면요. 가서 일하는 것 자체가 달라집니다. Но даже когда вы пойдете, даже работа ваша будет меняться. 그때 그것을 복음 안에서 되어지는 것이라고 하는 거고요. И это говорит то, что это происходит внутри Евангелия. 복음으로 충분하다고 하는 말을 그때 쓰는 겁니다. И тогда мы уже говорим то, что мы наслаждаемся в Евангелии. 억지로 하는 게 아니고요. Не то, что мы заставляем. 하나님이 주신 천명을 붙잡고 하는 거예요. То, что мы ухватились за ответ Бога и делаем. 요셉이 보디발 집에 가서 오직 하나님, 아멘, 그리스도 그리고 아무것도 일을 안 했냐? 아닙니다. Когда Иосиф пошел в дом Патифара работать, он не просто так сидел. 다른 노예들은요. 일하기 싫은 걸 하니까 억지로 했는데 요셉은 달랐어요. А другие рабы, они очень не хотели работать, но Иосиф был по-другому. 하나님이 내게 이곳에 이 애굽을 살리라고 보디발의 집을 살리라고 나를 이곳에 파송했구나. 이렇게 잡았어요. Он уходит за слово, что Бог меня отправил в дом Патифара и в Египет рабом, чтобы я спасал. 요셉이 얼마나 일을 열심히 했는지 아세요? Вы знаете, как же он усердно работал? 보디발 집에 채소까지 복을 받았대요. Он в доме Патифара очень хорошо работал. 그러니까 옛날 노예들이 일했을 때는 배추 10포기 심으면 5포기가 수수할까 말까인데 요셉이 한 이후로요. 10포기 심으면 20포기 막 번졌다 이런 얘기죠. 그러니까 소출이 더 많아졌다는 얘기예요. Когда вот именно Иосиф копал огород, то плоды были очень большие, чем остальные рабы. 근데 가만히 있는데 소출이 많아졌겠어요? 열심히 일했으니까 많아졌지. Стало больше плода, когда он усердно работал. 어떻게 열심히 했을까요? Как же он усердно делал? 내 일이라고 생각한 거고요. Он думал, что это мое работа. 하나님 일이라고 생각하고 했기 때문에요. Потому что он не говорил, что это мое, что это Божье 아니, дело. 노예인데 그렇게 생각했다니까요. Он был рабом, поэтому так думал. 우리 같았으면 어떻게 했을까요? И если бы мы были на его месте, как? 지나가다 안 보이시면 배추 한 발로 팍 쳐버리고 집 이기고 이거 내가 먹는 것도 아닌데 이러면서 우린 가지 않을까요? Мы, наверное, бы не копали бы огород и там капусту там пинали бы. 요셉은 달랐다는 거예요. Но Иосиф был другим. 이게 복음 안에 있는 사람이 세상을 사는 방식이 다른 거예요. Человек, который находится в Евангелии, он смотрит на мир по-другому. 이게 세상을 소금의 맛으로 내는 것 같은 거다. И поэтому говорится, что это вкус соли земли. 그런 사람이 직장 하나 보세요. 그런 사람이. Если будет такой человек на самом деле, 직장이 분위기가 달라져요. то в офисе все поменяется. 그런 사람이 가정에 와보세요. Если человек такой человек будет в семье, 가정이 바뀐다니까요. то семья поменяется. 근데 그 반대인 사람이 와보세요. Но посмотрите, если другой со стороны, 잘 지냈던 회사가 싸우기 시작하고 он начинает ругаться с офисами, 평안했던 가정이 막 다투기 시작하고 이렇게 되는 겁니다. будет ссориться с семьями, 어떤 사람이냐는 거예요. смотря какой человек. 소금의 맛을 고르게 한 것 같이.
Он человек, который дает соль земли. 여러분은 세상을 살리는 사람으로 하나님이 부르신 줄 믿습니다. Я верю, что Бог призвал вас людьми, которые... 여러분이 가는 현장을 여러분이 다 살려내야 돼요. Вы должны спасать ваши места здесь, куда бы вы ни шли. 그 살릴 비밀을 이미 우리는 가지고 있는 겁니다. И мы уже имеем такую тайну спасать. 자, 말씀을 맺습니다. Заключение. 지금부터 우리가 어디에 집중할 것이냐 하는 И 겁니다. что же сейчас мы должны где сконцентрироваться? 세상에 뭐 집중이 많이 있지만 집중할 곳이 정해져 있는 거죠. В миру есть много, на чем можно сконцентрироваться. 아까 엑사고라조 메노아처럼 우리가 모든 것을 동원하여 구할 것이 있다는 거예요. Как слово Эскаграза говорилось, мы должны мобилизировать. 전도와 선교에 집중하셔야 됩니다. Вы должны сконцентрироваться на проповедовании 이게 Евангелия. 모든 응답의 모든 현장이 될 겁니다. Это ответы на ваших местах действиях. 제가 오래전에 이런 표현을 쓴 적이 있어요. И когда-то давно я так говорил. 전도는 종합 선물 세트다. Думаю, что проповедование это одно, единственное. 전도 안에 모든 게 다 들어있어요. В проповедование все входит. 선교 안에 모든 게 다 들어있어요. В миссионерство все входит. 제가 어느 날 이걸 깨닫고 나서 저는 이 전도와 선교에 굉장히 이제 마음을 집중하기 시작한 거죠. С того момента, как я понял это, я уже начал сконцентрироваться на проповедовании и миссионерстве. 그래서 복음을 아는 모든 사람은 전도자요, 복음을 모르는 사람들은 다 전도 대상자인 겁니다. А люди, которые проповедники, они проповедники, люди, которые не знают, они уже кандидаты. 그렇다면 여기 계신 여러분은 다 전도자인 거예요. Которые вы здесь находитесь, вы проповедники, 주변에 복음 모르는 사람이 너무 많기 때문에. потому что вы должны помогать многим окружающим. 자, 그것이 나의 정체성이다라고 잡으셔야 됩니다. Вы должны ухватиться как за вашу миссию. 그리고 이것이 국내뿐만 아니라 해외에도 너무 많아요. Это не только у нас, есть и за границей. 그러는 중에 하나님께서 우리 교회에 아르메니아를 마음에 담게 하셨습니다. И в этом Бог нам сделал так, чтобы мы спасали Армению. 지금 아르메니아 놓고 제가 계속 기도하고 있어요. Сейчас я всегда молюсь за Армению. 뭐 4월달, 6월달, 7월달, 뭐 8월달 이렇게 막 많은 사역자들이 들어가게 돼 있고 저도 이제 들어가야 할 일정을 가지고 있습니다. И сейчас на этот год много из расписаний, что мы должны ехать пастора в Армению. 우리가 같이 기도해야 됩니다. Мы должны молиться. 지금 아르투르 목사님을 위해 기도해 Мы 주시고 должны молиться за пастора Артура, 베들레헴 교회를 위해서 기도해 주시고 за церковь Вифлеем, 오마루 목사님을 위해 기도해 주시고 за пастора Умара, 찰스 선교사님을 위해서 기도해 за 주시고 миссионера Чарльза. 그리고 최근에 아주 중요한 분을 소개 또 И 받았습니다. недавно я получила ознакомление хорошее. 아르메니아의 마미콘이라는 목사입니다. В Армении есть пастор Мамикон. 이게 이름이 좀 이게 익숙하지가 않아요. 마미콘. 이게. Имя такое непривычное. 무슨 아이스크림 이름 같아서 조금 외우긴 어려운, 좀 쉽게 외울 수도 있어요. 마미콘이라는 목사님이세요. Есть человек, который пастор Мамикон. 이 목사님이 우리들과 함께 아르메니아 복음화에 함께 동역할 수 있는 분들이라고 생각합니다. Я думаю, что начиная с пастора Мамикона мы можем проповедовать Армению. 많은 문제가 있고 또 많은 어떤 과정의 절차의 문제가 있을 수 있습니다. Могут возникать многие проблемы на пути. 근데 전도는 하나님이 하시는 일이거든요. Но проповедание делает Бог. 선교는 하나님의 일입니다. Миссионерство делает Бог. 제가 아침에 우리 잔사한테 그런 얘기를 했어요. Я утром разговаривала с женой. 내가 아르메니아를 요즘 이번에 들어가야 될까 말해야 될까 그 생각 중이다라고 얘기했어요. Я сказала, я сейчас думаю, вот мне идти в Армению или не поехать. 1초도 쉬지 않고 딱 얘기하더라고요. Она даже за одну секунду сказала. 아무도 없더라도 목사님은 가셔야 되지 않아요? Она сказала, даже если никого не будет, вы должны пойти. 가셔서 다니다 보면 만날 분이 계시지 않겠어요? 딱 그러더라고요. Когда вы пойдете, там появится человек, который встретитесь. 그렇죠. 아무도 없어도 가야 되겠죠. Я должен пойти, даже если никого не будет. 이것이 하나님의 소원이기 때문에 그렇습니다. Потому что это Божье желание. 그리고 또 내가 있는 현장에 말씀 운동 펼쳐야 돼요. И мы должны на нашем содействии сконцентрироваться. 내 주변에 복음을 들을 사람들이 너무 많아요. В наших окружениях есть много людей, которые должны услышать 그래서 Божье. 여러분 한 사람 한 사람이 다 말씀 운동을 펼치는 사명자가 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Желаю, чтобы один из ваших людей стали, ухватили за миссию. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀처럼 우리가 항상 깨어 있어야 할 이유를 다시 한번 확인할 수 있게 해주신 말씀에 감사를 드립니다. Мы благодарим Тебя то, чтобы мы всегда бодрствовали в молитве и в Слове. 이 말씀 붙잡고 현장을 살리는 전도자의 응답을 누리게 하옵소서. Дай нам наслаждаться, чтобы мы проповедовали. 예수 그리스도 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молимся. 아멘. Аминь.
아멘.